Grazie a tutti Quando fai così È tanto carina la cazzone quando eri piccola Vabbè senti Andiamo a prendere mamma la zumba Così è contenta Resta in macchina Tommaso Aspetta Tommaso Non ti muovo Non ti muovo Ma che fai? Che significa questa cosa? Com'era la torta? Mmm Niente di che Due fette te ne sei mangiato Due Era tolta pure la ragazzina Vabbè e che mi sgonfi la ruota sua Ti sgonfi la ruota si capisce No ho capito Preferisci andare a fare zumba con tua moglie Vabbè quindi dai E quindi Vai No guarda che Tommaso è distrutto Davvero no Non fare così che mi volti le spalle Sì C'è margine di tra... Grazie a Dio che non ti faccio fare i gradoni come Zeman Andiamo Tommy Parcheggiamo un po' più giù Perché dobbiamo andare amore Adesso papà Andiamo a parcheggiare un po' più là Va bene? Nooo Amore non mi fare così pure te scusami Papà ti ha accompagnato alla festa Ti ha fatto mangiare tutto Ti canta gelato al cioccolato Ma non mi va di camminare Ho capito E invece andiamo così camminiamo un po' Va bene? Metti bene la cintura su Non mi va Gelato al cioccolato Dolce un po' salato Tu gelato al cioccolato Che è? Nooo Nooo Non ho Tommaso Nooo Non metti piantare così Non c'è margine di trattativa Tommaso? Niente Va bene Gelato al cioccolato Tu m'hai caricato Gelato al cioccolato Ti ha VEG L'euro Ero Ero